Di bertahan jotono haini hailansogo ani channel no naitonai rok no taktai bo song no nera kaham kwrwng tongmaija ang kaham tongo nera bo kaham kwrwng tongjak di ang kaham kwrwng tongjaknai mwtai ni ashirwad bai hingke ang khe tak twi rok tububai bole ha twi rok tububai mai rok sabaioi samo rok pailaijak ta abo hingke video kwtal khaisinai mai chamani mai sungmani nok pharmani nok humani nok saf khaimani ri sumani boharokno khe nirok naithokjai ang bole video hainbaino tei kaisa video kwtal no khai bisinai video kwtal hingke teisa naijakno naithokno interest ningjak baino ta ama kinsi 1 2 4 khan kinsi tuijak ta hingke amo rana hisang tongo kaitha portha ni rok no saikhnarnai kaisa hingke musna bai phuimawo amo ta bokong phaimbo bokmo boni pore hingke maisala bai bo phuimawo hingke boni pore hingke o fan deho ten deho pankha deho bo bai bo khaimawo hingke hapan ang khe kaibri singpai hambor kaitha por mani kaibri khaipai hingke angke tei kaisa nirno 4 prokar jat khaipnos naita kaisa ba musna kaisa ba fan deho ten deho khaimani ambai ramani rok tabuk hingke angkhe niroknos na ani bwsai ani pairok haimani kwtal khosi ani chwraisi hai kholok torong hai khibi soino khe paibila ang samung nangjai amrok hai rang mangana bwsak ma rosi do nukliya sosma manasna anar bo sosma kwsang kwrwi hai kosom sunglass bo hairok mansi kwkhwrang kwchak bo hairok mansi hingke nukliya kaham mokolok bujon kom thangpai mui thoya masamani o 42 taka 42 taka ulta khe nukna hingke angke kaham khe nuk hingke tabuk toma khainai kaisa tiklainasna hai sibrana angkhe motong susuma naija phano ta mai chagui bo haino motong ma suwo rirok chungui bo haino jepa khailai hingke angkhe motong susuma nai tabo hingke mo kwcharo rasnai ta kwcharo tabung hingke toma khaisinai no omono orot khesina okay omono khewui basha thaina ha bon tei kaisa thaina phigra hake minute kaisa ma tongnai konko bazar go hake 1 minute tongnai konko bazar o fem rok paina hingkle bwsakma rok samaya ang botor no use khaya joni natural bono khai use hingke tabo 1 minute kana hana
এখন কাহা তারপর তোমার খাইছি নাই তারপর তলক তোমার সময় সবাই তলক খাইয়া ওয়াই সবাই তোমার সময় পার খাই না খাই না হালে কাইসা le cô khai là cô đọc cái này thông bạch cái xác cái khai là hả cái dạ ta nó mà le ba hai rồi nâng đi cái sao sa nar là hả cái sao nar là hả cái besi kalau terung yang ta cái bài rai phun phisne bây giờ là cái gì vậy ramani asunil keriba ama kagyang ku kheta yang sisa kahan terus nhà cái đứa ra thấu liệt ya bạch mắc phui phi này cả bóc rau một tô ha asuk pura khaya kita kasih kok masanai je borok an video khunai ang se khunai khunu se ang kok sanai je borok an video no saja ya banai those ya like khaya like mane an video no like ai hai ke ba dislike si like ba hai si jan video like khaya ta nai those পছন্দ khaya borok ke koi nai an video no nirok sajeng ke bota mai bidi comment bota khai di subscribe bota khai bidi an video no asuna koi nai je borok nainai na haklo na khono nai nir an video no sekang siming na 5000 jora nai di fastola sora je borok saja khibla na ani channel na subscribe khai bidi je khaya khorok tomaita asung ang kora besi romya de ama hai phunung mani lasene kuno kure o palar photalar phin thangla kle rangloi sima khai thaya de comment khabinan video na ngka tini jara tei ora mutasnai jotano hambai